you like me to do the abbreviated Haftorah blessings? You want me to do the abbreviated Haftorah blessings? Yeah. Okay. Good morning. Shabbat Shalom and Hag Sameach. Delighted to welcome you to our Shabbat and seventh day of Passover festival service at Congregation Beth-El. We're in the Kaufman-Schuckman Chapel, and we invite you to join us from your homes and wherever your place might be to honor this day of Shabbat and the closing of the festival of Pesach. I'd like to call your attention to our website, bez613.org, where you may access our Shabbat and Pesach virtual resources, including links to our Sidur Lev Shalem, from which we will be conducting the service this morning. Later, we will call attention to our Torah text, the Eitz Chaim Torah and commentary. At this point, we welcome the new day with blessings of thanksgiving, the Birchot HaShachar on page 103, as we give thanks for the renewal of daily life and its gifts. Page 103. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lasech vivina lehafchin ben yom uven laila. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, she'asani betzamo. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, she'asani bat chovim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, she'asani Yisrael. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, pokeach ivrim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, malbish abrumim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, matir asurim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, zokef kefufim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, roka haaretz al hamayim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, hamechin mitzadei gaver. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, she'asa li kol tzorki. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam,
עוזר ישראל בגבורה. Amen. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, עוטר ישראל בתפארה. Amen. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הנותן עלי כוח. Amen. As we have given thanks for the daily gifts that renew and restore us, we now take a look at the universe of which we are part and give thanks for its ongoing renewal and restoration with the words of Baruch She'amar, page 122. Baruch she'amar v'haya ha'olam Baruch Hu. Baruch oseh v'reishit Baruch Omer ve'oseh. Baruch gozer u'mekayim Baruch merachem al haaretz. Baruch merachem al habriyot Baruch meshalem sachar tov lireyav. Baruch Elad v'kayam lanetzach. Baruch Odeh u'matzil. Baruch Shalom. We turn in our prayer book to page 141, and the cantor will lead us in the closing verses of Psalm 150. Hallelu, hallelu, v'tzir tzedei shama. Hallelu, hallelu, v'tzir tzedei truah. Kol הנשמה תהלל. Hallelujah, hallelujah. Kol הנשמה תהלל. Hallelujah, hallelujah. Psalm 50 is an invitation to praise God in the depths of the universe, as well as to praise God in the human heart. We now turn to the introduction to the liturgy for the day of festival, page 147, Ha'el Beta'atzumot. האל בתעצומות עוזך, הגדול בכבוד שמך, הגיבור לנצח, והנורא בנוריותיך, המלך היושב על כיסא רם ונישא. We turn to page 150, and we acknowledge the morning, the beginning of a new day, for which we give thanks. Page 150. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. Praise are you, Adonai, sovereign of time and space, who forms light, creates darkness, and brings harmony to all creation. As we have given thanks for the gifts of creation and the world in which we live, we give thanks for Torah, the blueprint that allows us to move in steps through that world. You have loved us deeply, Adonai, our God, page 154, and showered us with boundless compassion. Avinu Malkeinu, for the sake of our ancestors who trusted in you and whom you taught the laws of life, so may you be gracious to us and instruct us. Kind Creator, have compassion for us, open our hearts so that we may understand and discern, hear and study, observe and perform and fulfill all the teachings of your Torah with love. וקירבתנו לשמך הגדול, לסלה באמת, להודות לך יחד באהבה. ברוך אתה אדוני, Baruch Hu Baruch Shemo. הבוחר בעמו ישראל באהבה. Amen. And from our places, whether in seated or standing position, we affirm the unity of God. Page 155,
Shema. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Baruch Shem kevod malchuto leolam vaed. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. Remember then to fulfill all my mitzvot and be holy before your God. I am the eternal your God who brought you out of the land of bondage to be your God. I, the eternal, am your God in truth. Ani Adonai Elohechem emet, Adonai Elohechem emet. If you have been standing, you may be seated at this point, and we turn in the prayer book to page 158. The cantor continues with the words that we will later hear proclaimed again in the Torah reading, the words of thanksgiving and rejoicing which our ancestors sang on their journey to freedom. Mi chamocha, page 158. Mi chamocha ba'elim Adonai, mi chamocha Nedar b'kodesh nora tehilot osef elai shira chadasha shibechu geulim l'shimcha al sefat hayam yachad kulam hodu v'imlichu ve'ameru Adonai yimloch le'olam aved. Tzur Yisrael kuma be'ezrat Yisrael uvtechinu mecha Yehuda ve'Yisrael. Gohalenu Adonai tzavaot shemo Kedosh Yisrael. Baruch Ata Adonai Baruch Hu u'Baruch Shemo. Ga'al Yisrael. Amen. Let us bless the source of life, the source of faith and daring, the wellspring of new song and of the courage to mend. We continue now on page 306 of the Lev Shalem prayer book as we turn to the festival Amidah, the Amidah that will include references to both Shabbat and Yom Tov. And I'll just make a note that if you are using the digital copy, you do have to move to the different digital copy of the festival Lev Shalem at this point to do that. So it's on page 306, or you may follow with some modifications on page 159, which is the regular Shabbat Amidah. Baruch atah Adonai Eloheinu ve'Elohei avoteinu ve'imotzeinu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, ve'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, ve'Elohei Leah, Ha'el HaGadol, HaGibor ve'Hanora, El Elyon, Komel Chasadim Tovim, וקונה הכל,
וזוכר חסדי אבות ואמות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם, ועזרת שרתה גיבורים. We invite you to continue silently with the remainder of the Amidah, and please take note of the special inserts for festival and for Shabbat. Adonai, our God, grant the blessings of your festivals to us, blessings of life and peace, of joy and delight, as it pleased you to promise to bless us and our ancestors. Make us holy through your mitzvot, and let the Torah be our portion. Fill our lives with your goodness, gladden us with your deliverance. Purify our hearts to serve you in truth. Adonai, our God, lovingly and willingly, grant that we inherit your holy Shabbat and festivals, and that the people Israel, who bless your name, may rejoice. Baruch atah Adonai, who makes Shabbat, Israel, and the festivals holy. Amen. As it is Yom Tov, a holy day, seventh day of the festival, our service continues with verses of thanksgiving from the Psalms of Hallel, beginning on page 316. The cantor will introduce the Hallel with the appropriate blessing, and then we'll continue with selections from the Psalms. 316. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav, v'etzivanu likro et hallel. We continue now with the verses of thanksgiving for the holiday, page 319. Hallelujah Adonai, praise Adonai, all nations, extol God, all you peoples. Hallelujah Adonai, kol goyim, shabhu, kol haumim, kol haumim, ki gavar aleinu, aleinu chasro, ve'emet Adonai le'olam, hallelujah. Continue with the verses of gratitude. Hodu la Adonai. Hodu l'Adonai ki tov, ki le'olam chasro. Yom mana Israel, ki le'olam chasro. Yom runa v'taron, ki le'olam chasro. Yom runa yireh
Mastro. Page 320, Ozi v'zimrat Yah vayehili lishua. Adonai is my strength. I sing to the God of my salvation. We continue with the verses in the middle of the page. Ana Adonai. Ana Adonai, Hoshiana. Ana Adonai, Hoshiana. Ana Adonai, Hoshiana. Ana Adonai, Hoshiana. Ana Adonai, Hatzlichana. Ana Adonai, Hatzlichana. Ana Adonai, Hatzlichana. Ana Adonai, Hatzlichana. Blessed are you who come in the name of Adonai. We bless you from this house of Adonai. כי לך טוב להודות ולשמך נאה לזמר, כי מעולם ועד עולם אתה האל, ברוך אתה אדוני. Baruch Hu, Baruch Shemo. מלך מהולל ותשבחות. May God who creates peace in the universe bring peace to us, to Israel, and to all who dwell on earth. And let us say, Amen. We conclude this segment of the Hallel with on page 321, Oseh Shalom. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. We turn in the prayer book to page 322 as we introduce the service for the reading of the Torah. 322, Ein Kamocha. אין כמוך ואלוהים אדוני, ואין כמעשיך, מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני עוז לימו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים. ברוך שנתן תורה תורה, ברוך שנתן תורה תורה לעמו ישראל בקדושתו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. Shema Yisrael, Adonai Elokeinu, Adonai Echad. אחד אלוהינו, גדול אדוננו, קדוש שמו. Echad Elokeinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. גדול אדוני איתי, ונרוממה שמו יחדיו.
If you have been standing with us, you may be seated at this point. And I'd like to direct your attention to the website once again, bez613.org, where you can access the Passover virtual resources that includes links to the Torah and Haftarah readings, which are taken from our Eitz Chaim Torah commentary. I invite you to look at the YouTube of this morning's earlier Torah talk with Rabbi Jenny Greenspan. And I'd like to just offer a few words as we transition to the important passages of this morning's Torah reading that Cantor Melissa will bring to us. We are in the book of Exodus. We are in those passages that celebrate Yetziat Mitzrayim, the Exodus from Egypt, and we arrive at the moment where the Israelites, in fact, are about to cross the Sea of Reeds. The pursuers are behind them, and according to the narrative, they are able to get through. And then a song of celebration, of jubilation ensues that we know as Shirat Hayam, the song of the sea, or sometimes Shirat Moshe, Shirat Miriam, the song that Moses and Miriam led the Israelites in celebration. One of the most important points that these passages ask us to reflect, and which also we take note of during the Haggadah at the Seder, is how do we express joy and gratitude in victory or success without exploiting, gloating, or degrading the defeat of the other? How do we sustain our humanity in life's contests, both in times of defeat and of victory, of pain and of joy, in adversity and in prosperity? And tradition reminds us that even as we give thanks for our freedom, when we observe the Passover Seder, we are to diminish our cup of joy as we recount the defeat of the enemy, even the enemy who had oppressed us. These are questions that we need to ask ourselves not only in the great epic moments of history, but in the daily pursuit of our own lives. That delicate balance between joy and gloating, between gratitude and denigration. So let us, as we read this week's Torah portion, remember the joys and the celebrations, the victory and the justice of success, even as we remember that we are in a complex world where the joy of some is the pain of others. Let us turn then in the Torah reading to chapter 15 of the book of Exodus. You will find that in your Eitz Chaim Torah commentary, and we are... And also on the online link too, if you want to. And the online links. Do a one-click to see exactly what we'll be reading today. Thank you, Cantor. The actual reading begins on page 406 of the Eitz Chaim Torah commentary. Would you like to lead us off with a blessing, Rabbi? It'll be my honor. Baruchu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam, asher kervanu la'avodato, v'natan lanu et torato. Baruch ata Adonai noten haTorah. Amen. Az yashir Moshe uvenei Yisrael את השירה הזאת לאדוני ויאמרו לאמור השירה לאדוני כי גאה סוס ורוכבו רמה וים עוזי וזמרתיה
ויהי לי לישוע, זה אלי וענווהו, אלוהי אבי ורוממנו. אדוני איש מלחמה, אדוני שמו. מרכבות פרעה וחילו ירב הים, ומבחר שלישיו טובעו בים סוף, תהומות יחסיומו, ירדו ומצולות כמו אבן. ימינך אדוני נעדרי בכוח, ימינך אדוני תרץ אויב. וברוב גאונך תהרוס קמך, תשלח רעונך יאכלמו כקש, וברוח אפיך נערמו מים, ניצבו כמו נהד נוזלים. קפאו תהומות בלב ים, אמר אויב ארדוף אסיק אהלך שלל. תמלא אמו נפשי ארי קרבי, תורי שמו ידי נשבת, ורוחך כי שמו ים, צללו כעופרת במים אדירים. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נורתי לו תוסיף אלה. נטית ימינך תבלע אמו ארץ, נחית וחסתך אמצו גאלת, נהת בעוזך אל נווה קודשך. אדוני ימלוך לעולם ועד. ותיקח מרים הנביאה, אחות אהרון, את הטוב בידה, ותצנע כל הנשים אחריה, בתופים ובמחולות, ותען להם מרים, שירו לאדוני, כי גאו גאה, סוס ורוכבו, רמה וים. And to this reading, we add the maftir, or the special additional reading for the festival that you may follow on page 932 from the book of Numbers, chapter 28 at verse 19. והקרבתם משעולה לאדוני פרים בני בקר, שניים ועיל אחד ושבעה כבשים בני שנה, תמימים יהיו לכם ומנחתם סולת בלולה ושמן, 13 לפר, ו12 לעיל, תעשו עשרון תעשה, לכבש האחד לשבעת הכבשים, ושעיר חטאת אחד לכפר עליכם, מלבד עולת הבוקר, אשר לעולת התמיד תעשו את אלה, כאלה תעשו ליום 7 ימים לכם, אישי ריח ניחוח לאדוני, על עולת התמיד, יעשה ונזכור, ביום השביעי מקרא קודש יהיה לכם, ומלאכת עבודה לא תעשו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. We prepare for the raising of the Torah scroll, page 327. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. Torah, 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 ציווה לנו משה. Torah, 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 ציווה לנו משה. Torah, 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 Torah,
Torah tziva lanu Moshe, Torah, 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 Torah tziva lanu Moshe. The cantor now turns to the chanting of the Haftarah for this seventh day of Pesach. You will find it again online. In the text, it begins at page 1311, and this is taken from the second book of Samuel, a familiar passage from other festival occasions, and this is also a song of triumph and gratitude in keeping with the Shirat Hayam that we have just chanted. The cantor will open with chapter 22 at page 1311, and then move through selected passages to conclude with 5051. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar b'nviim tovim, v'ratza v'divreihem הנאמרים באמת. Baruch atah Adonai, הבוחר בתורה ובמשה עבדו, ובישראל עמו, ובנביאי האמת וצדק. וידבר דוד לאדוני את דברי השירה הזאת, ביום הציל אדוני אותו מכף כל אויביו ומכף שאול. ויאמר אדוני סלעי ומצודתי ומפלתי לי, אלוהי צורי אחסה בו מגיני וקרן אישי משכבי ומנוסי מוסיעי מחמס תושיעני. מעולה לקרא אדוני ומאויבי יבשע. כי אתה נרי אדוני ואדוני יגיע חושקי, כי בך ארוץ גדוד, באלוהי אדלג שור. האל תמים דרכו, אמרת אדוני צרופה, מגן הוא לכל החוסים בו. כי מאל מבלעדי אדוני, ומצור מבלעדי אלוהינו. האל מעוזי חיל, ויתר תמים דרכי. על כן עודך אדוני בגויים, ולשמך אל זמר. מגדול ישועות מלכו, ועושה חסד למשיחו. לדוד ולזרעו עד עולם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן, האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך ודבר אחד מתוודעך, אחור לא ישוב רקם. כי למלך נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני, ברוך הוא ברוך שמו, האל הנאמן בכל דבריו. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים, ועל יום השבת הזה ועל יום חג המצות הזה שנתת לנו, אדוני אלוהינו, לקדושה ולמנוחה, לששון ולשמחה, לכבוד ולתפארת. על הכל, אדוני אלוהינו, אנחנו מודים לך ומברכים אותך,
יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני. Baruch Hu, Baruch Shemo. מקדש השבת וישראל והזמנים. Amen. Thank you, Cantor. Thank you. Yesher kochech. My honor. We prepare to return the Torah scroll to the ark. May follow on page 340 back to the Lev Shalem prayer book. יהללו את שם אדוני כי נשגב שמו לבדו. עץ חיים למחזיקים בה ותומכיה באושר דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. השיבינו אדוני אליך ונשובה קדש ימינו כקדם. As it is Yom Tov, festival before turning to the conclusion of the service, we devote time to remember loved ones who have gone to their eternal repose in the words of the Yizkor, the service of remembrance that you may follow beginning on page 330 in the prayer book. Adonai, what are human beings that you take account of them, mortals that you care for them. Teach us to count each day that we may acquire a heart of wisdom. Adonai ma'adam vatita'ehu ben enosh vatechashavehu Adam lehevel zaman Yahamav ketzel over. Some of us recall at this moment parents who gave us life, who cared for us and nurtured us, and who taught us to take our first steps on our own. Some of us remember a wife, a husband, a partner, beloved friend and lover with whom we shared so much of our lives, our failures and achievements, joys and sorrows, and most intimate secrets. Some of us recall brothers and sisters who matured together with us, sometimes competing with us, sometimes encouraging us, bound to us by a lifelong relationship. And some of us remember children entrusted to us too briefly, to whom we gave our loving care and from whom we received a trust that enriched our lives. Their memories always with us. Many of us recall relatives who knew us, teachers who affected us, beloved friends who walked beside us in life, guiding us, listening to us, supporting us. Our lives are shaped by those who were alongside us as we walked on our path. May our inheritance impel us to strive to live lives of holiness and of service. May memories of loved ones inspire us to love. May painful memories impel us to mitigate the pain of others. And may we be granted the strength to affirm life's meaning, even in the presence of death. Page 331, Shiviti Adonai, the Eternal, is always before me. Shiviti Adonai lenegdi tamid ki mimini balemot lechin samach levi vayagel kevodi af besari shkon lavetar.
Eternal God, source of mercy, allow me the gift of remembrance. May the memories of our beloved dead be tender and true, undiminished by time. Let us recall them and love them as they were. We pause for a few moments of silent reflection as we honor the memories of loved ones. You will find the Yizkor memorial prayers beginning on page 335 and other meditations before then in the prayer book. May God hold in loving remembrance the souls of all our loved ones whom we remember at this moment, the souls of our friends, rabbis, cantors, members, leaders, teachers in our holy congregation, and all who have gone to their eternal home. May their souls be bound up in the bonds of life. May they rest in peace, honored and embraced by God's presence. Amen. Amen. Cantor continues with the El Malei Rachamim, the prayer of remembrance for our loved ones and for the martyrs of the people of Israel. El Malei Rachamim, shochen b'mromim, aמצא מנוחה נכונה, תחת כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים, כזוהר, הרקיעים מזהירים, לנשמות כל אחינו בני ישראל, שנטבחו בשואה, לנשמות כל אלה שהזכרנו היום לברכה, שלכו לעולמם. בגן עדן תהי מנוחתם, אנא בעל רחמים, הסתירים בסתר כנפיך לעולמים, וצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, וינוחו, ושלום על משכבותיהם, ונאמר אמן. We invite you to join in the recitation of the mourner's Kaddish as we say together, Yitkadal ve'yitkadash shemei Rabbah. בעולמה דברה כראותה וימליך מלכותה, בחיי חון ויומי חון, ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומן ויתנשא,
ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דא אמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו amen. May God, the source of peace, grant comfort to all who are bereaved, peace to the household of Israel and to all humanity. And let us say amen. Amen. As I close the doors of the ark, you may be seated if you have been standing. And we turn to Ein Kelohenu as we transition to the end of our service. Page 204. In Kelohenu, in Kadonenu, in Kemalkeinu, in Kemoshienu, mi Kelohenu, mi Kadonenu, mi Kemalkeinu, mi Kemoshienu. No de l'Eloheinu, no de l'Adonenu, no de l'Malkeinu, no de l'Moshienu. Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu. Atahu Eloheinu, Atahu Adonenu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu. And we conclude our service with the mourners Kaddish. We invite those who are in the period of mourning, those who observe Yortzeit for loved ones, and all who would care to honor the memory of beloved ones and those who have died as a result of the pandemic we face as a nation and as a world community, to stand at your places. We honor the memories during the period of mourning of Marvin S. Krell, Richard Morgan, Marion Ehrlich, and all the anniversary of whose death occurred at this time in past years. Yitkadal veyitkadash shemei Rabbah, be'alma divra kir'ute ve'yamlich malchute, b'chayeichon u'vyomeichon, u'v'chayei dechol beit Israel, ba'agala u'vizman kariv ve'imru amen. Yehei shmei Rabbah mevarach le'olam u'le'olmei olmaya, yitbarach ve'yishtabach ve'yitba'ar ve'yitroman ve'yitnaseh, ve'yithadar ve'yitale ve'yithalal shemei dekudsha berichu, le'ela min kol birchata ve'shirata, tushbechata ve'nechemata, da amiran be'alma ve'imru amen. Yehei shlamar Rabbah min shemaya, וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום, עלינו ועל כל ישראל, ועל כל יושבי תבל, ואמרו אמן. May God, the source of peace, grant comfort to all who are bereaved, peace to the household of Israel and to all who dwell on earth. And let us say amen. Amen. Before we turn to our closing song and blessing for the service, I'd like to remind you that today is the 7th day of Pesach for those who follow the 7-day observance of the holy day, holy festival week, according to the biblical practice and according to the land of Israel practice. Pesach is completed at sunset tonight. Some people add an 8th day in keeping with an ancient custom of an additional day for the people living in the diaspora. Whatever your observance is, we wish you all a good, happy, blessed end of the Hag. May we gather together for a celebration, face to face in the not too distant future, and may we all be blessed with life, with hope, with love, and with peace. And that is the hope of the closing blessing, the traditional Yevarechecha, the blessing for peace that the cantor will now offer as a closing wish for the service. And I invite you all
to look at your programs for the synagogue, because there is much more ahead, particularly on Monday evening. Please join me for a conversation with Jim Madison, Distinguished Professor of History at Indiana University, who will be talking with us about his most recent book, The Ku Klux Klan in the Heartland, the history and experiences of the Ku Klux Klan, particularly in Indiana. So look forward to seeing you Monday night at 7:30. We turn to page 372 for the traditional blessing for peace. יברכך אדוני וישמרך, כן יהי רצון, כן יהי רצון, כן יהי רצון. יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, כן יהי רצון, כן יהי רצון, כן יהי רצון. יישא אדוני פניו אליך וישם לך, וישם לך, וישם לך שלום. כן יהי רצון, כן יהי רצון, כן יהי רצון. May God's presence bless and protect us. May God's countenance shine upon us and bestow kindness upon us. May God's presence be lifted toward us and grant us peace, peace in our hearts, peace in our homes, peace in our communities, and peace in the world. Shabbat Shalom and Hag Sameach. Thank you, Cantor. Thank you, Rabbi. Thank you, Shari and Jackie, for keeping us connected. Always. And Shabbat Shalom and Hag Sameach to all. Shabbat Shalom, Chag Sameach. Thanks for joining us.